Bonjour à tous, nous sommes le lundi 14 septembre, c'est la croix glorieuse. Âpre surgeon du jardin d'agonie, arbre sans rameau, en qui tout porte fruit, croix de Jésus-Christ, tu plonges tes racines dans le rocher, et le rocher devient terre propice au sommeil. Cette fête de la Sainte Croix glorieuse fait écho aussi à ce nom extraordinaire que Dieu a voulu donner à son propre Fils incarné sur la terre, pour nous donner sa propre vie. Jésus, Yeshua, Dieu sauve. Il sauve en donnant sa vie, il sauve aussi par ce signe d'alliance de l'esprit et du sang, pôle du monde, axe du temps, jalon d'un passage et d'un dépassement. La croix de Jésus-Christ est le mémorial de notre avenir. Oui, une croix si haut dressée, bras si large ouvert, mais une croix où c'est écrit le commandement nouveau. Aimer Dieu de tout son cœur, de toute son âme, de toutes ses forces, et aimer son prochain comme soi-même, tu traces la voie de Dieu dans l'homme, ô croix glorieuse. Montrant le prix de l'homme en Dieu, croix de Jésus-Christ, tu annules la dette des anciens jours, tu nous rends débiteurs de l'amour. Sceau d'infamie, certes, mais sceau de gloire, tu déclares le Seigneur serviteur. Signature de Dieu au bas de son histoire, tu nous appelles à vivre aujourd'hui dans la mort d'un autre, devenu nôtre, croix de Jésus-Christ. Vraiment à vous tous, une très belle fête de la croix glorieuse. Portons haut et fort notre croix, la croix de Jésus. C'est pas la nôtre, c'est celle de Jésus. Et portons encore plus fort ce nom de Jésus. Il n'y a pas de plus beau nom que ce nom de Jésus-Christ. Le nom de Jésus-Christ, mon roi. Oh, ce nom est victorieux. Sa puissance est sans pareil. Ce nom est victorieux, le nom de Jésus. À Jésus, par la croix, tu es sans rival, tu es sans égal, parce que tu n'es qu'amour, tu es don, tu triomphes à tout jamais. À toi soit le règne, à toi soit la gloire, car ton nom surpasse tout autre nom. Jésus-Christ, Fils de Dieu Sauveur, merci pour ta croix glorieuse. Soyons fiers d'être chrétiens. Portons son nom de Jésus dans nos cœurs, sur nos lèvres, dans nos gestes, et manifestons ainsi que la croix est l'expression mystérieuse et si forte que l'amour triomphe de tout, que l'amour accompagne nos souffrances et nos peines et nos joies aussi. Et que la croix aussi relie la terre au ciel et le ciel et la terre. Nous ne sommes pas seuls. Le nom de Jésus est à jamais inscrit sur notre terre. Ce nom est victorieux. Bonne fête à tous!